Seva aur Samarpan Abhiyan ajamek Phre niphai throksi arni angkung kiti arni BJP EKADC atum chepatirpisi Rongnihang BJP asai hem along tekok tiki atum aphan wheelchair keron ajamek kangpupon. Kedamtang Chiti niphai kre-throksi arni India Prime Minister Narendra Modi mahang kethek arni pachetongdun pen ni ingkoi apharman Seva aur Samarpan Abhiyan asai dengponsi India angkangpi BJP asong klembangphu bangphi atum kaprek kaprek asai kedengpon asonthotsi BJP East Karbi Anglong District Committee atum penta prekjam ajaimek dengponlo. Kedamtang Phre niphai throksi arni anke ni ingkoi nangchoksi bangso asai kedeng kapajut arni BJP EKADC asai hem along tekok tiki abangphu bangphi atum aphan wheelchair keron padoponlo. BJP EKADC amaiphu Dhansing Teron pen kachepahemphupon bangso keron amei along alohi sarpi aman pen KAAC EM Kache Rongpipi, BJP East Karbi Anglong District Probhari Bijoy Gupta, nominated MAC Sima Ronghangpi pen danglok penang an BJP along kacherapdun abangphu bangphi atum chetongdun. Labangso wheelchair keronpon Karbi Anglong alongri kedo tekok tiki atum aphan an setame pachetangpon lapji aphansi chesikponlo pusi BJP East Karbi Anglong District Probhari Bijoy Gupta pen mei along ningjepon. তেখেতে পূৰ্ব দিন 17 ছেপ্টেম্বৰৰ পৰা আজি 7 তাৰিখলৈকে 20 দিনীয়া এটা প্ৰগ্ৰাম আছে। আৰু আমি এই যি পিৰিয়ডটো আছে সেৱা আৰু সমৰ্পণ, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ মূল মন্ত্ৰ আছে সেৱা হি সংগঠন। প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ নেতৃত্ব, তেখেতৰ জন্মদিন আমি সেৱা এণ্ড সমৰ্পণ সপ্তাহ হিচাপে 20 দিনীয়া কাৰ্যক্ৰম হিচাপে আমি পালন কৰি আছোঁ। আজি আহি উপস্থিত হয় পাৰ্টি অফিচত আমাৰ দিব্যাংগজনসকলক আমি সেৱা আগবঢ়াইছোঁ আৰু দিব্যাংগজনৰ আশীৰ্বাদটো আমি প্ৰাপ্ত কৰিছোঁ আৰু মাননীয় নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া দীৰ্ঘায়ু হৈ সুস্থ হৈ এই কামনাটো কৰিবৰ কাৰণে আমি দিব্যাংগসকলক আজি সহায় আগবঢ়াইছোঁ। ইয়াৰ পিছতে আমাৰ কয়েকটা প্ৰগ্ৰাম আছে, 20 দিনীয়া প্ৰগ্ৰাম আছে, আমি স্বচ্ছতা অভিযান আছে, তাৰ বাহিৰতো আমি এটা জনসভাটো আমি কৰিম, য'ত আমি জন News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.